Eile öösel lendasin unes. Ei olnud motiiv ega midagi. Lihtsalt lendasin. Lendasin niisama. Ja see oli täitsa lihtne. Olin ikka madalamalt mööda tube. Ja siis õue. Ja ikka kõrgemalt. Ja majade ja aedade ja tänavate kohal. Ja teate mis? Mida kõike ma nägin? Toomas ja Triinu tulevad koolis ja hakkab juhtuma. On see väga ohtlik. Äärmiselt ohtlik.
trendid isegi kalavirusmas. Teate, et on sellised jalgad kalad, kellel on selja peal võtju. Kui see kala hädavirusmas keerutunud võtmist üles ja jookseb minema. Õnneks oli minu lapsid suur võtju selja peal. Kujuti ette, ta keeras ennast võtmest üles ja silkas kalad. Ja... Aga see pidi jooksus loomadest rääkima. Õig küll! Ühel X-planeedil leidsin tookord väga nunnu mieu, mieu, noh, kassi koja, teate küll, ja tõndus sala oma koduplaneedile. Aga suureks kasvades tuli tema kokkeline kasutus peale. Lihtsalt oli selleks tõugu loom. Aga siis mul kui hõõus mõelda minu sääri. Oi, oi, kui valus see oli. Aga meie planeedi, Maa, täpsemaks, ümber meie saare, ümber Saaremaa elavad elektriangerjad. Oh, see pole mingi eriline ime. Meil on elektrikitsed, et lüpsakse kummi pinnasega, et särtsu vaata. Ja kui ka korgid läbi põlevad, tuleb elektrik, ka tervis kontrollima, ka korke vahetama. Vaat nii on loob meie pool. Ohoo! Halloo! Mis koos oleks siin toimunud? Millised erilised olendid? On võlgid. Õrgust ennast meie uutele sõpradele, mis on väga, väga, väga kogunud. Mina olen olu ööbik. Öös oli täna kase. Mida veel? Ööbikud töötavad öösilti. Lepavõsas ja Tomresalus. Nemad järvasta töötada teiste töömeeste jalus. Sünnipäeval kohtume. Aga kas meie uued sõbrad on ka sinu kaisukarju sünnipäeval tulla? Muidugi. Tulge kõik. Rõll ja tiritam ja pilleri ja kaaru on ka kohal. Kaisuga roodlab. Mis ma olen võõmik üle? Jõuda kaisuga roodlab. Mina pean. Aga võõmik lõpas üle kõige vahvud tarvitused koore ääks. 24 ääks. Siis rivanad, et kalkpäike. Aga sünnipäev on kaisuga roodlab. Õige! Kaisukarul on mett! Ärge muretsige! Tellin kõik selle mõnu naadriga ära! Lähme siis! Korma sae! Ongi juba kohal! Kaaru, mine ava uks! Võtame nüüd kooki moosiga. Mis see moos on? Küsi Krõlli käes. Ta on moositeadur. Tema teab moosides kõike. Ainult maasikad ja maasikad ja maasikad. Ja peale kaubakukel suhtuga vaustatud ka. Oi kui maitse! Nüüd kaisuga rubeogava. Krõll teeb viktoriini ja siis laulame. Ja nüüd kolm viimast küsimust. Kas kass käib ühe essiga või kahe essiga? Kahe essiga? Ei käi, ei käi. Kass käib nelja käkaga. Sama püsti, purrub kõrris, silm säramas. Missugune inger on äri inger? Raha inger, õige. Mis see on? Üks puu, viis varu. Käsi. Õige, viktoriin jäi viiti. Kaisukõrule ikka laulmata. Õnne soovime sul, õnne soovime sul, palju õnne kallis kaaru, õnne soovime sul. Tähidame teid väga! Aga meie lähme nüüd edasi. Lähme kõigepealt varsnema, siis saab turdema. Tulge meile külla! Jaa!